ХӀора тешнабехк бина волчу стаганна эхарт дийнахьа цунна тӀеюллур ю боху байракх, тешнабехк бина болчара. Ткъа уггар боккха тешнабехк и хӀун бу? АллахӀца накъост вар, АллахӀца керстанал дар, бусалба нахана тешнабехке хилар, бусалба нах байар, керста нахана гӀо дар, шел боккха тешнабехк бац иза. Шел йоккха ямартло яц иза. И байракх тӀетоьхна хир ву иза. ТӀехьа волу тӀетоьхна хир ю боху цунна и байракх. هذه غدرة فلان بن فلان. ХӀара тешнабехк бу шуна хьенех кӀант хьенехе аьлла, и байракх шена тӀе а тоьхна, эхарт дийнахь массарна а гуш хир ву боху иза. ХӀара ямартло стаг ву шуна, хӀара тешнабехкан стаг ву шуна, хӀара зуламе стаг ву шуна, хӀара массарна а вовзалаш, хӀара массарна а мила ву хаалаш, хӀара хьенех кӀант хьенех вара шуна бохуш, цуьнан цӀе, цуьнан ден цӀе йоккхуш, эхарт дийнахь массарна а вовзуьйтуш хир ву боху иза. Дуьнен чохь АллахӀ динна а, бусалбачу нахана а, бусалба динна а тешнабехк бина болу нах, цаьргахь эхарт дийнахь тоьхна байракх хир ма ю, тешнабехкаман байракх, хӀара стаг тешнабехкаме вара шуна аьлла. Дала мел кхоьллина долу адаманна а, Дала мел кхоьллина долу джинна а, маликашна а гуш хир ву иза. Ямартхо, тешнабехк аьлла. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду. Цундела ша иштта волчо, ша мунафикъ волчо тоба дойла, ша керста волчо тоба дойла, ша муртад ваьллачо тоба дойла, эхарт дийнахь и байракх шена тӀе тоха ца лаахь.